Haji Malia mau tam sawo mau taja dakak lah hatam kagak kuno root kaya tu. Kau cuma nak burjat tinggi sih, kau cuma apa? Haji kau cuma usut dari. Lain na yan o. Kaya ka lain dalawa kasi nagyan ko. Keno kaisa pati mong kotorong ka bong ka kini jeng gila toli tayoro shodu korkori thangnan nei khumulung ni head office ni phaimani atom sano oro hathai kotoro phai sini escort ani escort malkhung o bhaike 360 degree atom sana gari guri thangai ara filjagi kha filjagma bai ani escort ni joto naima thangni adong rok kebo bokhrogo dukuman kha kebo yago dukuman kha kebo bangero dukuman kha kebo yagro kisa khatsa sabai kha omante gari kaisa sini lokna spot pilot car tabo baskani glass ro bai thangbai kha abai ngata ke wati bu phaimani jara atom sano o jaga phai 360 degree omai ka gari guri thangmani obai ke waisa pano gari guri maro nuya ko atom sa chini baskani pilot car omai ke guri hangai airport mokoli bus kangono sraptan bisengono fil jagai obai ke pati mung khata eke borok khorok ba kisa jotono sago dukuman ke borok no tabok sini edisini ambulance ringin na harai borok no tabok khereng bar sak nai nogor hori tongo borok ni treatment ni bagi